Mayapat magrasyang abak po kay katamongan, at syuta na po king kanam ng Domingo, ning panaud ning pamanyubling mebye. At kambeda po rin kay katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, iabetala po ding makatoki. Ding kay katamo pong mas sponsors, para king mumunang aldo ng Triduum, para king Virhen ning Fatima, Albert Ian Trinidad and family, Rosalie Kagungun and family, Sheila Cadena and family, Sheila Jane Basilia, Herma Pangan, Emily Enofre and family. Para king kapasalamatan dari, Ditz and Lita David, May Roding and Mrs. Daisy Gonzalez, at Joanna Calma. Para king Aldorang Kebaitan, Albert Ian Trinidad, Ana Maria Enriquez, Florinda Isais, at JP Isais. Para king special intention dari, Mark D. Cliner Bayani, Medel Malonzo, Felino David, at Jennifer Basilio. Para king kaladwa dari, Natividad, Leoncio, Leonardo, Monsignor Tans, Luisa, Virginia, Juan, Natividad, Felicissima, Jose, Ong Niliong, Jaime, Alberto Sr., Natividad, Leonero, Leonardo, Maria, Carlos, Belinda, Corazon, Lorna, Jeneline Friar, Edgar, at ding sa Kaladwa, King Purgatorio.
Anting meto nga pamilya makatipon tamo ngeni king lagyo ning ibam poning anak ang poning banal na espiritu. Ing grasya ning ginutamong Heso Kristo ing lugod ning Dios at ing pamakiyagum ning banal na espiritu mantabe kay kayungan. Mayap ayabak po kay katamungan at Happy Mother's Day po karing sablang imang at syungeni Kenny. At kaniti pong kaorasan umetay pong pagmasusyan ing kanam ng Domingo ning pamanyubling mebye ning Ginong Heso Kristo. At ban mas karapat dapat tamo pong tanggap kaniting maulang misteryo, aminan tala pa mo rin kaya katamong kasalanan at manyawad tamong kapatawaran, arapanan ni nga pong Ginoo. Kingmit mong kapakumbaban, iagkas tamong ening miyag na nagnan ing kapanisyan. Aminan ko, King Dios, sa mapamakalulo, ing Dios sa lubos mayupaya pakaluluan nakatamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo idala nakatangan sana king bie alananga. Manalangin tamo. O mapamakalulong ibami, sa upan mo kaming magmasusi kambening masap sa padebosyon, kreting aldo pagsaya ng pon parang alan miya, ing ginuming sinubling mebye. Baniting misteryong gaganakan mi,
manatili ang matutupad, king sablang dapat mi. Iti adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibiyang pamagari kambem mo, king kamaitungan ng banal Espiritu Dios, manggaman king alananggaw. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Ipilipe mintay king siyudad ng Samaria, at penaral ni Kristo karin tao karin. Ding tao misasan metong lang tinanggap matulaking penaral na. Uli ning dimdam da keyo, at ila mismo ikidalang ring bala at depatano. Ating mga roka espiritong linwal kukulisak, karing dakal ay nalipan da. At dakalang tuturing lumpo at pili akinayop. Inyami ka maragula pamagsaya ketang siyudad ay ito. Abalitan dari apostol karin Jerusalem, king tao sa Mario. Tinggap day nga mano ning Diyos. Inya tinubo dala karela di Pedro ang puiwan. Inyang miras da karin di ating adwa. Penalangin dalang talasalpan tayo, ban malyari rin tanggapan ng Espiritu Santo. Uli ngayon pati ni pa yung Espiritu Santo kanino man karelo. Makagyong may binyaglamo king lagyo ng Ginong Jesus. Kay ba't nanita timpakdala ri Pedro at Juan ding gamad da karelo. At ilangan tinggap ding Espiritu Santo. Ing amano ng Ginoo, ikayong sablang melalang, purihin Diyos king masayang kulisak. Ikayo sablang melalang, purihan yeng Diyos, king masayang kulisan. Purihan niya ang Diyos, kambening masayang kulisak. Ikayong sablang melalang, dalit kayo ki ikaligaya ng kayong lagyo. Kayo ibing tapat at kapurian. Sabihan iti king Diyos, tutong makapagmulala rin kaya kang daraptan. Di nga tsuking yatu keka sambalo, daralit kapurian para keka. At keka lagyo yung purian do, meko keni at lawenyo, imakapagmulalang dapat ng Diyos, kilibutad ding tao. Ing dayat malat kayayang pepamalan. Inya may kalakadla libutad na tao kay katamong pipumpunan. Mesaya tamo ulinitin kayang depatan. Yay mag-ari mitmong kayupayan, king kapilan paman. Ikong sablang ating takot king Diyos, meko keni at makirandam kayo. Ibalita ko kaya kayo yung sablang depata na kanako. Purihin niya yung Diyos uling kakong dalangin, e natingyan at lugod ng ekukupas, kako e nakilingwan.
Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pedro. Sambanye i Kristo, king mabilog yung puso, at kilalanan niyeng anting Ginoo. Manatili kayo sanang makasadyang makibat, karing taong mangutang, tungkol king kapanayan ning kapayapan, ayatsu kaya kayungan. Ibiyayo sana, king mitmong ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis, ingke kayong konsensya. Ban kanita, potang lilibakan da kayo, detang maglibak king mayap yung panugali. Antimong talasuyo ng Kristo, ilang dilira, duminela, king sablang panyabyanda, laban kaya kayo. At nung buryaning Diyos, ing dumalan kayong kasakitan, masanting ayepalak, ing dumalan kasakitan, ulining pamanyapatyong mayap, kesa king pamanyapatyong marok. Uling i Kristo mismo meteya, para ka rin kaya kayong kasalanan, misan mo, at para king kapilan paman. Ing tawong banal para ka ring makasalanan, ban kanita akwa nakatamong ilipat king Diyos. Petere ing kayang katawan, dapot sinubliyang mebye, anting tawong espiritual. Ing amano ning Ginoo. Pamintua na laring amano ko, luguran neng ipaku, at ipaku at ako, manok nangan kekeya. Ing ginuman tabeya kay kayo. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Jesus nga nakaringkay ang alagad, nung kaluguran yu ko, pamintuan yu laring utos ko. Maniawad ko king iba at di na kayong talasawp, aakayabe yu kapilan man. Ya ing espiritu ning katutuan na naatanggap ning yato, uling ene akakit at ene balu. Dapat ikayu baluye, uling akayabeye, at manoknangan yake kayo. Era ko lakwan magdilidili, mibalik ko ke kayo. Sagulina mo at enanaku akit ning yato. Dapat ikayu, akit yuko. Uling mabyeku, ikayu man miye kayo. Abalo yu kingaldo ita, kingat ko king iba at ikayu, at syu kayo kanaku. Nung makanano kong at syu ke kayo. Ing tatanggap ka ring utos ko at tutupad kareti, ya ing malugod kanaku. At luguraneng iba ko itang malugod kanako. Luguran ke at ipakilala ko keya ing kanakong sarili. Kaluguran kong kapatad, itiya ing maya pabalita ning kekatamong kaligtasan.
Maya abak po kay katamongan at pakigiritala pa mo pong Happy Mother's Day ring sablang imang kayabe tamo kaniting kaorasan. God is good all the time. Palakpakan tayo po inga pong Ginoo. Kutang, nino po kay kayo Kenny ding pengarina. Yan. At nino naman po kay kayo ing atin pang pengari. Siguro, if not all, most of us atin tamo pa pong ima at tatang. Reting taong akayabe at mamantabe king kay katamong pamibiyebye nepo. But another question is this. Kaluguran niyo po ding pengariyo, yes or no? Nung kaluguran niyo po, makanano yung papakit itang lugudyo karela. Mekad miyayaliwang pakibat, uling miyayaliwa tamo po paralan. Mapilan kay katamu through words, ne? Paramdam mo yung lugod mo, kapamilatan da ring amano, words of affirmation, words of appreciation. Kalupa ding amanong, I love you, kaluguranda ka, paulaganda ka, king kanakong pamibiyebye. Dingaliwa naman kay katamu through actions. Pamamye regalo, retang favorite da. O kaya naman pamamye pera, ne? O kaya naman dingaliwa, simpleng pamaglinis king karelang pibale-bale. At deta namang epu expressive, king luguda panamdaman da kalupa ko, mayakit king mismong pamibiyebye. Nung nanuna, ingayat chiv mo, kaniting kasalukuyan, nung makanano ka, anting anak, karingke kang pengari. Dapat baluan niyo po, peka maragul at masala po kanong senyalis, na kaluguran me ingke kang pengari, apin ing tutuparan, at tutukyan mo ingke yang kautusan. Panwalan niyo po yan, yes or no? Yes. Uling baluta mo ing pamanuki karing kautusan, it always requires sacrifices. Atin kang kailangang itabili. At potang memili ka, sabi kupin, atin kang kailangang ibili. Inya pong anak tamo, ala pong problema ing pamanupad at pamanuki karing kautusan ne po. Potang pepaglinisan na ka, ning ima, maglinis ka. Potang sinabi ng wasan mula, ring kay kang pipanganan, siguradong wasan mula. Potang sinabing matudtud ka, King Aldo, matudtud ka, ne po. Uling anak ka pa kanita, makadependi ka pa karing kay kang pengari. Bakit pota po kayang tutuwata na at magkasakita ng tutupad karing kautusan at karing kaburian daring aliwa, lalong-lalo na ring kaburian da ring kay katamong pengari. Palageyo po bakit? Huling, ikatamo man atinta ng sariling kaburian. Atinta ng buring malyari king kay katamong pamibiyebye. Inyapin na minsan, as nakasakit itabili, itang kekatamu, as nakabayat tukyan, itang buridang pagawa kekatamu. Uling potang tutuki ka, potang susunod ka, it requires sacrifices. Potang atin kang tutukyan, atin ka namang tatabili. King makanyan tayo pumalyaring lawan, ing tema ning kekatamong kapag masusyan, kaniting kaorasan. Dear friends in the gospel, dimdam tayo pong mengamano ing Ginoong Yesus nga nang makanyan, nung kaluguran yu ko, tuparan yu la ring kautusan ko. If you love me, you will follow and keep my commandments. Tandaanan tamo po, arete pong amanong areti, may banggit la, inyang umena ng gampanan, ing metong karing tauli ng pamukipagsalit ang Jesus karing kayang alagad. It is
a farewell discourse, bayo ne po arapan ing kasakitan, at bayo na arapan ing kamatayan na King Cruz. Inyapin pe kapanabili na karela, ne bala mo huling habilin ya karela, nung kaluguran yu kong tutu, tuparan yu la, ring kanakong kautusan. At enalamu po kabud lekwan, nano pa po kano ing pigkalub na karela. Apining banal ay Espiritu. Ing Espiritu Santo, binyena mo naman kaya. Bakit? Uling balo ng Jesus, datang king puntong magkasakit lang tupad, karing kaburiana, deting kayang alagad. Datang king puntong mikakunula, malitula, mibayat nanla, king misyon, abinyening Diyos, karela. Inyapin binyening banal ay Espiritu, ban kanita potang dinatang detang puntong aretang, mibabayat na nala, magkasakit nala, ing Espiritu Santo, sopa nala, ban kanita, tuparan, ing kautusan, ning Diyos, at tuparan, itang misyon, ami pagkalub, karela. Inyapin po kaluguran kong kapatad, kaniti pong kaorasan, ing paganakana ni Jesus ke katamu, apin po ini. Nung tutuna ko pong talatuking Kristo, nung tutu ko pong maniwala at talasal pantaya kaya, dapat biyasa kayo pong mamintu. Dapat biyasa ko pong mamintu karing kayang kautusan. Lawan nyo po ring kaleleyo. Naring matudtod yun ang kalele. Palageyo, biyasa yang maminto karing kautusan ng Kristo, yes or no? Ala pong mekibat, ala po ata. Biyasa yung pong takiki, king kautusan ng Kristo, yes or no? Yes, kasi nung tutuna kang talasal pantayang Kristo, dapat maminto ka karing kayang kautusan. Uling ing tawong talasal pantaya ng Kristo, mayayakit alipo karing kayang amano, mayayakit ali kimparala ning kayang pamangadi at pamanalangin. Ing tutong talasal pantaya ning Ginoo, biyasaya pong mamintu. At potang memintu ka, na naman buring sabyan, tutuparan mo itang kautusan. Pota kasing memintu ka, atin niya pong samot, alugod, iyan. Kaluguran me, ing tawong pe mintuan mo. At andanan tamo po, ing lugod ay ni manalumpakan niya, king lugod na ning ginutamong Heso Kristo. Bakit? Nanuyaw po waring klaseng lugod, ing binyena ning Diyos kaya katamo. Lugod diyang biyasang magsakripisyo. Lawan niya po yung cross, tingalan niya yung cross. Yan ing pekayalimbawa ning meto nga lugod, abyasang mig sakripisyo. At potang magkasakit tanang magsakripisyo, nino po kanuing kaya katamo nga usan, ala nang aliwa, nune ing banal ay Espiritu. Uling itiya ing likwana, banatin tamong kasawop, king pamanarap, karing kaya katamong pamibiyebe. Uling tandanan tamo, nung lawan tayo ing kaya katamong biye, akit mo nang minsan, as na po kasakit, lugod ne po, as nakabayat, ing ibyeme, ing lugod, as nakabayat, ing mamye kapatawaran, nung ala namang lugod, king kekang sarili. As nakasakit, mabut pera, o nanumang pamangan, ay biye mo karing mangailangan, nung impamamye mo, alayang samot, alugod. As nakasakit, manatili, king metong asitwasyon, nung alakang lugod. At as nakasakit, ing ibyeme, ing lugod, aanyawara na, ning kekang kapara, nung alakang lugod, king kekang sarili, lalong-lalo na, king kekatamong apong Ginoo. Inapin nung tutuko pong talatukin ng Kristo, kailangan biyasa tamo pong
lulugod at mamintu karing kayang kautusan. Kaluguran kong kapatid, ing panagkat kaya katamo, apin po ini. Manano na sanang mabiyas sa tamong mamintu karing kautusan at makapamintu tamo mo nung atin tamong lugod karing kaya katamong pamibiyebye. Inya naman po pakisabi karing kaya kayong kalele, kapatid, king mit mong lugod, pamintuan me ing Ginoo. So dear brothers and sisters in Christ, the invitation of the gospel is as simple as this: to always follow and keep the commandments of God. At iti, agawa tamong papalyarian, kapamilatan ning lugod. Nandin po, habanggit ko, pagmasusyan taya ing aldodaring nino, ring kaya katamong pengaring babayi. Nung pansinan niya po, ing karelang pamibiyebye, metong la naman karing piyalimbawanan ning tunay lugod abyasang mag-sakripisyo. Ne? Agyang matuwa nala, agyang mapagal nala, agyang titiisan da ing danop, ing kasakitan at kapagalan, susunduda ing karelang pamagobra, ban kanita, makapag-provide la karing karelang pamilya. Ela magreklamo, bistamang nen minsan kagising mo pangabak, boses da na ing karelang daramdaman. Ela biyasang susuko, ela biyasang tatabili, all for the sake of their loved ones. Yan, ing lugod, alikwana, ng ginutamong Jesus. Inyapin karampatan mo, ing parangalan tala, puriyan tala, ring imata mo, kaniting kaorasan. Annual mo naman, ing kekatamong celebration. Inya karampatan karela, ing ibyeye, ing aldong iti, para karela. At balo ko po, kayari na ning misa, ring aliwa kaya kayo, panayan yung mamuklat ing SM, ban kanita, mangan, o kaya naman nagkata na kayong ima, dalaye ketang paborito ng stall, ne, Uniqlo, o nano naman din, H&M, idalayo la, sigurado lang pasaling regalo. At ikatamu, ibyetamu, itang regalong anyawaran daw. Kaya, ring aliwa, eda na buring material abage, nano kaya nga nyawaran da? Pero, ban kanito, pa-makeover la. Na po, ring aliwa naman kay katamu, kaya rin na ning misa, o kaya siguro ba yung migupi sa yung misa, minaus na la, karing imadang at sukarin king abroad. Kalupa po ako, kaya rida kanyan, din ka na akong schedule, karin kaya pa ayaws imaku, at King Germany na 22 years na pong magobra ka rin, ban kanita. I-express at pasalamatan, king sakripisyong gewana, king kaya kaming pamilya. Makanyan mo naman, atin mo naman kaya katamu kayari na ning misa, muntala po king sementeryo. Ban kanita, manyunding kandila, ganakan, ing meging pamibyebyeda, retang imada, kabang mabibyela, keti king yatu. Pero para kanako, palagi ako, ing peka masanting, aregalong malyari tamong ipagkalub karing imata mong ngeni, at sabyan, apinitang tuparan at pamintuan ing karelang kautusan at ing karelang kaburyan. Uling eko pumigaga na ka, ding kautusan at ding kaburyan da alila pan sarili, manalumpakan at ibat lamo naman din king karelang sariling panalangin para karing karelang pamilya. After all, nano po itang panetamong daramdaman, mother knows best. Balo ning ima nung nano ing makakayap para king kayang anak at para karing karelang pamilya. Inyat anting tanda ning kaya katamong pamamugi karela, palakpakan tala po, ring sablang imang at syungeni keti. At
katatawlian, buri kaya mo pong pasibaywan itang paganakake katamu. If you love God, if you love Jesus, you should always follow and keep His commandments. At iti manalumpakan nung atin kang lugod king sarili, karing kapara, at lalong-lalo na lugod para king kekatamong apong Ginu. So let this be our prayers and our reflection this morning. Amen. Talakad kayo po at ipasyag tayo ngeni ing kekatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Dios, ibang mayupayang tutu, tapat king utos ning Ginoo amamaos kay katamong lugod karing sablang tao, misan metong tamo king panalangin, kaya benang Jesus at kay katamong Ginoo. At nga tamo pong sumabi kaya, Ginoo ibiyeme kay kami ing espiritu mo. Baning espiritu ning sikanan, miyabiya karing hanggang kailangan mo nye patutu, king kapanayan amabiye karing puso tamo, ipanalangin ta king Ginoo. Baning espiritu ning upaya, miyabiya karing mipasakitan, pauli ning pamanukira karing karelang konsensya, at tatalakad king karelang katapatan, ipanalangin ta king Ginoo. Baning espiritu ning sala, miyabiya karing epa makibalu king Ginoo, at karing magpabayang tuki keyo, ipanalangin ta king Ginoo. Baning espiritu ning sala, miyabiya karing makibalu keyo, at karing umenang makumpil, ipanalangin ta king Ginoo. Baning espiritu ning lugod, miyabiya karing bisang sumulong king lugod king Dios, at kapararang tao, ipanalangin ta king Ginoo. Baning espiritu ning pamisan metong, miyabiya karing hanggang makirake kaniting Eucharistia, kambening kasalpantayanan at pamanalastas, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing sablang ima, amig kalubye ampon lugod kaya katamu, ban apakit tamo karela, ing karampatan akagalangan ampon lugod, manalangin tamo king Ginoo. Para karing sablang ima akematen anak, baning kasalpantayanan do, pagkaluban dalang pibale-bale, at ding familia at kakaluguran do, antabayanan at pamatulan dalo, manalangin tamo king Ginoo. Para karing sablang ima ameyang unabiye, baning Dios, idala nalo king tula ning kayaryano, manalangin tamo king Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan.
Ginong Jesus, itugtog meng labis-labis king kang Espiritu Santo, king kaming yatu at king kaming iglesia. Bustan mong tayran na kaming sumulong king kapanaligan at saupan mitalakad king pahin tungulan ming kayabe mo. Uling ika ing ginumi manggaman kapilan. Manalangin kayo kapatid, baning daon tamo matanggap arapan ng Diyos pang lubos mayupaya.
O malugoday pamimirasana ke kayong panalangin mi kambera deting ayin ayayam pang mi keka banking pangalinis mi pauli ning kaburian mo maging karapat dapat kami king sakramento ning lugod mong emunano iti adwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabeya ke kayo itas yula ring puso yo pasalamatan tayo ing Ginu a Dios tamo. Tunepin karapat dapat ampon matulid, ing puriyan ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon no karin mano Ginu, lalong-lalo na kaniting panahon, amiyain ni Kristo ing Paskwami. Ampat king pangasintang ning matwang pangataw, mi bayu ampon mi subli ing sablang binating ning kasalanan. At inggena pa nampon ulagan ning biye, mi subling kabilugan kaya kami, king pangayagum mi kang Kristo. Inyasat maglapo king tulang daralanan niting Paskwa, ring sablang tao king mabilugayato magsayala. Antimurin, ding sablang upaya ampon anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, alangtok ng ngamingang pupuri. Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimoing titi pangambon karetingain mi, baan pa banalanala at para kaya kami, gawa na lang katawan, ampon daya ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lugdinaw ning biyena king pamaylasa ampon kamatayan na kinwane ing tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso ne ing tinape, dinwang ne iti karing kakaluguran na at nga na, kunan iti kayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ing katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinwane ing kalis, pasibayo pe pasalamata na ka at pinuri, dinwang ne iti karing kakaluguran na at nga na, kunan iti kayungan at minom kayo kaniti, uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang ponalangang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya mi patawaran laring kasalanan, daptan yu iti, anting pamigaga na kayo, kanako. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan.
Iniangyening gaganakan mi o mapamakalulong iba ing kamatayan ang puning pamanyubli ng mebye. Darawon mi akeka iting tinapin ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Ikaming ansanang mi sulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o iba, ing banal kapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu, ban mi ganapya king lugod, kambe ng Leo ing kay kaming papa, i Florentino at Pasiano rin kay kaming obispo, iamong diksing kay kaming kura paroko, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo, king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mula, at ding sablang meyangu na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biye alananga, ban kambening nuwan na Virhen Maria induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na, kambering nuwan na apostol, kambenang Santa Monica ang kikatamong patulunan, at ding sablang banal ami biye kalugod-lugod keka, king keka banding panawon, apuryan ang ponapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan na kambenampon kaya, kagum ning banal Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka o Diyos, ibang lubos mayupaya manggaman, king alananga. Ing pakalulo ning Diyos alang sukad, ating pamanatbus na alang kupas. Manalangin tamo, antimonong makanano nakatamong tirong Jesus. Ikabos mo kami king sablang marokoy ba, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan, ampon pag sa diyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi,
i Heso Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mula sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ng ponpisan metongan, agpang king kaburian mo. Ikang mabibiyang pamag-ari, manggaman, king alananga. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabe sana kapilan man kay kayo. King mitmong tula, ipakit tamo po ngeni. King mikakametong tamo, King kapayapan. Peace be with you po. Kaluguran kong kapatad, nyo ing kordero ning Dios sa sinubling mebye, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuwan laring mayawus king apunan ning kordero.
atyuko kang ipako, at atyuko kan ako, at ako atyuko ke kayo. Ing tutupad ka ring amano ko, ilang tutong malugod ka na ako. Minumang lulugod ka na ako. Luguran na lang ning ipako. Eko kapilan man maulila, Diyos tapatiat pane kaya beya. Banal na Espiritu umena ka, ke kami parating mantabe ka. Atyuko kang ipako, at atyuko kan ako, at ako atyuko ke kayo. Manalangin tamo. O magana kang ibami, king kapamilataning pangasubli ng Mebye Kristo, sa sadya mo kami para king biyalanangga. Para kalan mo sana yung bubungan na kaya kami niting sakramentong kay ba't mi pamong tinggap at kapnuan mula ring puso mi, king sika na nababiyena niting tinape ning kaligtasan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lukluk tamo po sa guli.
Mayap at magrasyang abak po kay katamungan, mapilan pong kapabaluan at paganaka. Muna po, atin tamo pong second collection bilang suporta King Mother of Good Counsel Seminary, Antimurin King Vocation Promotion King kakatamong Archdiocese. Kadua po, para po karing may pre-order, ketang tabletop image ning kakatamong patronan ni Santa Monica, malyari tanala pong kunan kang Brother Kenneth Tumang ngeni. Makapestula po king arap pasbul mayul, ampo po para karing bisang maglimus pa kining tabletop image at tamo pa pong available. Dakal pong salamat. Ngani po agkatan ko puring pengaring babayi, ban kanita talakad, at ipangadida kayo po. O Diyos sa malugod, nung makananong ing metong ay ma, pagkaluba na lang biye at kabulasan ding anak na, makanyan miya namang antabayanan ing banala kapulungan mo. Bendisyonan mula reting ima, pasiknangan mula king kayawsan da antimong kristyanong ima at sunlag sana ing alimbawa ning kasalpantayanan at lugod da. Ipagkalub mo ing parangalan da lang parati ring anak da kambening espiritu ning malala makagalangan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pasibayo po, Happy Mother's Day at palakpakan tala po ring kaya katamong ima. At talakad tamungan po. Ing ginuman tabeya kaya kayo, idukuyo laring buntok yu at manigapu king bendisyon ning Diyos. Ing ginong Diyos sa migkalug kaligtasan kaya kayo at minampun kaya kayo ang timong anak ng tune, king kapamilataning pangasubli ng mebye, ning anak ng bugdong, pagkalub na sana kaya kayo, ing tulang bunga ning kayang bendisyon. Amen. Ngening mi pagkalaman kayong katimawan alang kapupusan, king kapamilataning pamanatbus na kay kayo ning Ginu, pangayin tuliran nyo naman sanang miyagum kaya, king biye alanangga. King pamanyal pantaya yu kaya, may nga bait kayong miyuman king binyag, king pamibiyebye yung banal, pangayin tuliran nyo naman sanang miyagum kaya, king maligayang kakarina na karinbanwa, heriaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. At bendisyonan na kayo ning malugod at maya pa Diyos singib pa at ing anak at ing banal espiritu ing misa mi daune umena kayo king kapayapan.